بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 103-гӀа суннат ду. 354 суннатех кху жайни чохь РагӀиб ас-Сиржанис хьахош долчарах. ХӀара سنة قراءة الكهف يوم الجمعة. ПӀераскан денахьа Суратул Кахф дуй Къуръан чуьра. Иза дешар. Иза Къуръан чуьра нисса юккъера сурат ду иза. ТӀаккха цу хьокъехь шайх РагӀибас цуьнах хьахийнарг дуьйцур ду-кх вай тахана, Дала мукъ лахь. ДӀадолош боху: وكان من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقرأ سورة الكهف يوم الجمعة. Пайхамаран суннатех дара хьуна и Суратул Кахф дешар пӀераскан денахь. ТӀаккха оцунах болу беркате болуш болу пайданаш хьахийна боху. Оцу лайна дуьненахь, эхартахь цуьнга боьрзур болуш. ТӀаккха цуьнах вайна тоьар дара хьуна боху. Цу хьокъехь даьхкина долу хьадисаш вай хьадала дара, оцуьнан мелла коьрта ду и сурат дешар. Цуьнах Абу СаӀид ал-Худари бохучо далийна хьадис хьадала доккхо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира боху: إن من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين. И Суратул Кахф пӀераскан денахь. ПӀераскан де и дӀа маца долуш ду? ПӀераскан буьйсанна и маьркӀаж хан хиллачул тӀаьхьа дуй? ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу пӀераскан денахь суьйранна малх дӀабуззалц йолу хан, иза пӀераскан де ду-кх иза. И Суратул Кахф пӀераскан денахь деш волчунна, цуьнан أضاء له من النور боху. Нурах цуьнан хьакхетар ду хьуна, ما بين الجمعتين, шина пӀераскан юккъахь йолу хан юй, оцу хенан чохь нур хир ду боху оцу стагана. Байхьакъи, Даримичо йийцина риваятехь деана: من قرأ سورة الكهف ليلة الجمعة, и Суратул Кахф пӀераскан буьйсанна дешна волчо, ай, четвергехь суьйранна хуьлу-кх иза, маьркӀажал тӀаьхьа йолу кхин йолу хан ю-кх и буьйсанна йолу хан. أضاء له من النور, цуьнан нурах серло кхетар ю хьуна цуьнан, فيما بينه وبين البيت العتيق. Цуьнан Байтул Ӏатикъ иза шира долуш долу цӀа ду иза, хьалхалера цӀа боху маьӀна даккха мегар ду цуьнан, древний боху ду-кх, Ӏатикъ боху дуй, и лууш дерг цуьнах хьажий цӀа ду. ТӀаккха цуьнан оцу хьажий цӀенна юккъахь йолу меттиг юй, оцу барамехь цуьнан нур хир ду аьлла. ТӀаккха къематденахь хьо нагахь хӀора пӀераскан буьйсанна, масалан, и сурат дешар, я пӀераскан денахь и сурат дешар хьо ларвеш валахь, оцунах къематденахь хӀинца мел меттиг ю вайна хьажий цӀенна юккъахь, масалан. Оццул барамехь хьуна цуьнах нур хир ду боху ду иза къематденахь. ТӀаккха ما بين الجمعتين аьлча, оцу кӀиран чохь шина жумуӀатан юккъахь, шина пӀераскан ден юккъахь йолчу хенна хьуна нур хир ду цунах аьлла, кхечу риваятехь деана а ду и вай кхул хьалха хьахийна долу. ТӀаккха цуьнах лууш долу маьӀна Ӏеламнаха билгалдечу хенахь цара хӀун аьлла, цу юккъе да герга ду боху цара, и нур маӀнави боху, маӀнави лууш дерг лаам и бу боху бах оцу нурах дерг. МаӀнави боху дона аьлча, цуьнан и нур бохучунах цуьнан смысл юй, и ю боху лууш ерг, что и стагана оцу барам юккъехь, оцу шина рузбан юккъехь, шина пӀераскан ден юккъехь оцу стагана дуьхьал, цо и деш долу суратах нур хир ду цуьнан. Оцу нурций Дала субхьанаху ва таӀала и Ӏесалли чу эгарх ларвийр волуш. ТӀаккха и оцу шина жумуӀатан юккъахьа и нийсонна тӀе нисвийр волуш кепара хир ду цуьнан аьлла. ТӀаккха кхин цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, оцу цхьана рузбан тӀера вукху рузбан тӀе кхаччалц йолу хен чохь, цуьнан и Дала дуьллуш долу оцу нурах ду хьуна, цуьнан юьхь тӀехь, бахьа олу цунах, оцу ийманан бесах, ийманан хазаллех цуьнан юьхь тӀехь къаьсташ гуш хир ду и аьлла цара. ТӀаккха оцу серло хьаетта еза бохург дац иза, лууш дерг цунах. ТӀаккха къематденахь хӀетте а цунах гур долуш нур хир ду боху. Хьаким бохучо дийцина, Ӏан Аби СаӀид ал-Худари: «من قرأ سورة الكهف», хӀара уже кхин риваят ю, «كما أنزلت», и Суратул Кахф доссадаре терра оцу стага дешахь боху, «كانت له نورا يوم القيامة من مقامه إلى مكة». Цуьнан къематденахьа цуьнах нур хир ду хьуна, и ша волчу меттера Макка, оцу хьажий цӀен тӀе кхаччалц йолу меттиган мел юккъахь меттиг ю хьуна, оцу барамехьа нур хир ду аьлла цуьнан. ТӀаккха къематденахьа хийла меттигаш хир йолуш ю-кх, керста болчу нахана, мунафикъ хилла болчу нахана, Дала лардойла вай царах ду хьуна, тӀаккха зуламе хилла болуш болчу нахана оцу боданехьа шаьш бакъ беза некъ гур доцуша царна бода хир болуша, цхьа а серло царна хир йоцуш, дукха нах балехь хир болуш де ду иза. Оцу денахь ду хьуна, хьуна Дала субхьанаху ва таӀала ахь бина болу дика белхашех, царах хӀара Суратул Кахф хӀора пӀераскан денахь дешар, пӀераскан денахь доцург кхидолу денахь дешар хьахийна ду цу хьокъехь Ӏеламнаха, ахь и доьшуш леладиша, хьуна цунах Дала субхьанаху ва таӀала оцу къематденахьа хьайн новкъах хьо билгал хир волуш кепара хьуна нур луш волча мел доккха хӀума ду иза. Цхьатера хир вуй, дуткъ долуш долу ун тӀехула чекхвала гӀертарг санна, охьавожарна а кхоьруш, шена хьалха шуьйра охьабиллина болуш болу некъ болуш, паргӀат тӀехула дӀаваха йиш йолуш волу стаг, и шиъ цхьатера хир ма ваций. Абу СаӀид ал-Хударис дийцина кхин риваят ю кхузахь: «من قرأ سورة الكهف», хӀара Суратул Кахф дешарехь болу кхин болу пайда бу кхо буьйсага, «يوم الجمعة فأدرك الدجال», боху. Суратул Кахф пӀераскан денахь дешнарг, тӀаккха и Даджалан тӀекхачахь боху. «فأدرك الدجال» боху, и волчу хен чохь, и волчу меттехь нагахь и Даджал тӀевеана нисло-кх иза. Эцунах «لم يسلط عليه», и Даджал тӀетосур вац хьуна цунна аьлла. Ай, цуьнан питанах и стаг ду хьуна, ӀегӀа а велла, галваьлла ду хьуна, цуьнан тӀаьхьахӀоьттинчарах и хир воцуш, дакъазваьллачарах хир вац боху маьӀна ду-кх иза. أو قال, я элира цо: «لم يضره». «لم يضره», оцу Даджало оцу стагана зе дийр долуш ма дац хьуна. ТӀаккха кхечу хьадисашкахьа, уьш вайна хьехош хезачарах ду уьш, хӀунда даьржина уьш долу хиларна, тӀаккха сецна ду и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилара, пӀераскан денахь аьлчи, оцу Суратул Кахф дуй, оцуьнан хьалхара долу 10 аят дагахь хууш волуш. Дагахь Ӏамийна, нагахь шена Даджал веана нисвеллачу хенахь, цуьнан дуьхьал нисвеллачу хенахь, цо 10 аят цо дешахьа, Дала и цо и деш долчу 10 аятца ду хьуна, иза оцу Даджал питанах ларвийр ву аьлла деана ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаха ма-дарра хьадисехьа, къематде кхаччалц йолу хен чохьа, оцу Даджал вуй, оцуьнан питанел чӀогӀа питана адамана хир долуш дац аьлла ду. И питана бохуш дерг вай хӀун ду, хьалха маситтаза цкъа аьлла, дара, карладаккха ца хуучунна хазийта, питана бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, Ӏарбийн маттера хьаэцна долу вай и фитна бохуш долу дашах ду и нохчаша лелош питана бохург. Иза хьо нийса новкъах галвоккхуш долу мел долу хӀума оцу юкъе догӀуш ду. ТӀаккха адаман хийла ду хьуна хазахетаро питана дан тарлуш ду, халахетаро питана дан тарло цуьнан. ТӀаккха цхьаверг шорта кара ахча деанчу хенахь ша хӀун дан деза ца хууш хьераволий галволу-кх ду хьуна. Шен нахах галволу иза, масалана, шен накъостех галволий, шен динах галволу иза, ткъа галболчу некъа тӀе а волий. Цхьаверг шена тӀе цхьа вон болх беанчу хенахь, суна хила нисдала дезаш хили кхара ша дерриге бохуш, цо ду хьуна неӀарх ца кхайкхош, цхьа хӀума а ца дуьсуш, дин Ӏад дуьту цо, тӀаккха хийла нахаца галволу иза, дакъаза волу-кх и стаг ду хьуна. ТӀаккха Делан кхелах ца тешар ма дай иза, Дала лардойла вай оцу балхах догӀана, Делан кхелах ца тешаш хиларех. ТӀаккха иза питан чу вужур ду. ТӀаккха питанах догӀана дахарехь нислуш долуш долу хийла хӀуманаш, болх хилийла бен дац, хьуна цхьа дарж карадагӀийла, я догӀана хьан цхьа кара цхьа аьтто багӀийла. Цхьаволчун питана хила тарлуш ду шен чохь йолу хӀусамненах, цхьаволчун питана хила тарлуш ду шен чохь болуш болу доьзалех, цхьаволчун питана хила тарло кхидолуш долу хӀуманах, теннах. Цундела царах уггар даккхийчара питана Даджал хир ву аьлла, хӀунда аьлча цо нах ша Дела ву бохуш кхайкхам бийр бу аьлла ма дай цо. ТӀаккха цо гойтуш долу цхьацца инзаре долу хӀума ша нах дукха Ӏеха а белла, и Ӏехабалар цуьнах чӀогӀа хиларна догӀана, хӀара-м баккъалла Дела ву аьлла тешар бу боху уьш цунах. ТӀаккха цунах тешар берш, шайн ийман гӀийла хиларна, тӀаккха Ӏехабала кийча хиларна, галбевр болуш нах бу уьш, Дала лардойла вай цунах. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга бусулба нахана билгалдина-кх, цо мел чӀогӀа хӀумаш оцу стага гайтчи, цунах вай Ӏеха ца далийтархьама, хаддош цхьа дуккха цхьа хӀумаш объяснять да ца оьшуш, цхьа муха эр догӀана цуьнан толкованеш я ца оьшуш, хьуна хаддош долу хӀума билгал хӀун дина цо? И Даджал цхьа бӀаьрг боцуш хир ву аьлла ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, шу Дела цхьа бӀаьрг боцуш вац шуна аьлла. БӀаьрг ца хилар сакхт ма дай иза, а вай Дела, субхьанаху ва таӀала, сакхт долуш вац иза. То есть и таг догӀана, цуьнан вай тӀаьхьа ца даза билгалдеш ду иза. Цуьнан имма веана нагахь тӀенисвелла, хьо волчу махка, масалан, шахьаре кхечахь кхаьчча нисвеллехь, хьо цуьнан дуьхьал ца воьдуш, хьан ваха аьтто болуш хӀума далахь, цигара вадалахь аьлла ду. Кхечу метте дӀаваллахь, цуьнан дуьхьал ца кхетархьама. ХӀунда аьлча цо гойтуш, цо дуьйцуш долу хӀуманашех Ӏеха ца валийтархьама дуй бусулба стаг. ТӀаккха, وفي معنى الحديث الأخير, оцу тӀаьххьара вай хьахийна долу оцу Даджал питанах догӀана, и ларвийр ву Суратул-Кахф рузбан денахь доьшуш хилларг аьлла деана хьокъехь, деана ШафиӀичо аьлла дешнаш даладо кху: وبلغنا أنه من قرأ سورة الكهف وقي فتنة الدجال. Вайга кхаьчча боху цо, ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах. Суратул-Кахф дешна волчунна и таг Даджал питанах ларвийр ву аьлла. وقال أيضا, иштта аьлла цо: وأحب قراءة الكهف ليلة الجمعة ويومها لما جاء فيها. Шена деза аьлла ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах, Суратул-Кахф дешар пӀераскан буьйсанна, кхана рузба ду аьлча, кхана рузбан де ду аьлча. ПӀераскан буьйсанна, пӀераскан дийнахь а, لما جاء فيها. Сурат хьокъехь деана долуш долу хӀума дуй, вай дийцина долу хьадисашех, кхидолчарах деана долу хӀума бахьана долуша, и дешар деза шена аьлла цо. Ткъа цхьаболчара кхин а, и хӀора кӀирнах дешар хьикматехь хӀун ду хьуна аьлча, хьахош, дешна хьахош хезна суна иза. Цара бохург ду, Суратул-Кахф чохь хьахийна цхьа дийцарш ду цу чохь. ТӀаккха сурат хьокъехь ду, Хьусайнас тафсир дечу хенахь вайна хьалха хезна иза, юха дийцина дукха деха хабар ду иза бакъдолуш. Цу чохь хилла долу, цхьа динехь долуш долу хилла долу питан, и цхьа кегий нах догӀана, цхьа хьаькаман зуламах, шайн динах уьш буха баха гӀерташ, уьш шайн дин эцна догӀана, бойда бахана хиларе, цхьана хьегӀа чу а бахана, тӀаккха цу чохь деана, цхьа шен цхьа беш хилла йолуш волу стаг, цуьнан хьокъехь деана дийцар ду, тӀаккха догӀу, Муса, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Хизар пайхамар вуй, цуьнан дийцар ду цо хьахийна, тӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш догӀана, хьаькам хилла волуш волу, и Зулкъарнайн бохуш волчунна дийцар ду. Оцу дин питан а, тӀаккха бахаман питан а, Ӏилман питан а, тӀаккха оцу хьаькамаллин питан а хьехош деана боху оцу чохь иза. ТӀаккха, وكأن الله سبحانه وتعالى يوصينا боху цо тӀаккха, и маьӀна цуьнан дуьйцуш волчу цхьана дешна стага, Дала вайга цхьа весет деш санна хӀума ду боху цо. И хӀора кӀирнах вай и сурат доьшуш хилча, и питанаш догӀана, вайн массарна а тӀе нисдала йиш йолуш ма дай, хӀоранна я цхьаъ, я кхин, я кхиниг догӀана, тӀехӀиттачарах ду уьш. Цундела вай и Суратул-Кахф пӀераскан дийнахь доьшучу хенахь, Вайга весет деш санна ду-кх иза. Хьо ларлолахьне, хьо гена валалахьне, хьо ӀегӀаваларх ларлолахьне, динехь хьайна цхьа питана нисделла хьо галваларх ларлолахь. Бахамехь цхьа питана хьайна нисделла хьо галваларх ларлолахь. Ӏилманций цхьа питана хьайна нисделла хьо галваларх ларлолахь. Цхьа дарж карахь дара аьлла ӀегӀа а велла дуьйхьна, цхьа султӀа, власть ду-кх и дуьйхьна, и карахь дара аьлла хьо ӀегӀаваларх ларлолахь бохуш хьуна хьехам беш санна ду аьлла хьахийна ду иза, деана иза хьокъехь. Цундела оцу вай оккхахь кху хьаялийна йолу оцу риваяташкахь, хьадисашкахь дуьйхьна, оцо вайна хьехар ду боху, уьш лардарца. ЧӀогӀа коьрта суннат ду хьуна и баха. ТӀаккха оцо вайна тӀекаре еш ду уьш боху, и сурат вай дагахь Ӏамадан, хӀунда аьлча тӀехьовш вай деша аьтто ца хилахь, карахь хӀума ца хилчий, оцу пӀераскан дийнахьа доьдуш догӀуш а вай дагахь и дешархьама. «ولا تنسوا شعارنا وإن تطيعوه تهتدوا», вай беш болу кхайкхам биц ма бе. Нагахьа шу цунна муьтӀахь хилахьа, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.